Berdiskusi tidak melulu dengan suasana formal dan tegang, tidak melulu di kafe atau di warkop. Suasana yang suntuk sering dijumpai dalam diskusi, bisa disebabkan karena hal yang monoton atau ruangan kurang nyaman, sehingga ide dan inspirasi tidak muncul sedikit pun. Di alam, mungkin tempat yang cocok untuk mencari suasana baru dalam berdiskusi. Seberes mengikuti kegiatan camping cinta alam Indonesia selama 3 hari di Desa Lompio, Kabupaten Sigi, belum genap 24 jam berada di Kota Palu, saya harus kembali lagi ke Kabupaten Sigi, tepatnya di Desa Balumpewa, Kecamatan Lolo Barat. Saya dan beberapa teman saya berangkat ke arah Gunung Watu Sidae. Ada Ian, Ardi, Ramadan, ada Iqbal, Edi, Fahri, ada Yufrin, dan Afif. Di sana, kami akan berjalan menanjak menuju air terjun Wera untuk kemah dan diskusi. Jadi sebelumnya, ini merupakan kegiatan yang sudah diagendakan. Dari 16 orang, hanya 7 orang yang tidak dapat mengikuti. Saya dan teman-teman saya, 3 hari setelah camping di wisata air terjun Wera, kami akan terjun langsung ke sekolah untuk melaksanakan kegiatan pengenalan lingkungan persekolahan atau disingkat PLP. Kami berencana akan melakukan diskusi sebelum melaksanakan PLP. Saya dan teman saya Ian sepakat untuk melakukan camping di wisata air terjun Wera, sekaligus diskusi mengenai PLP. Dan teman-teman yang lain pun menyetujuinya, dan juga banyak dari kami yang belum pernah mendatangi wisata air terjun Wera. Hanya saya dan Ardi yang sebelumnya sudah pernah mendatangi tempat tersebut. Ini untuk yang ke-8 kalinya saya mendatangi tempat ini. Tapi ini untuk kali pertama saya melakukan camping di wisata air terjun Wera. Kalau ditanya bosan, tidak sih. Malah saya senang dapat pengalaman dan cerita yang berbeda. Siang itu, terik matahari lagi panas-panasnya. Suhu mencapai 37 derajat Celcius, yang membuat Palu menjadi kota dengan suhu terpanas di Indonesia, tapi tidak membuat ketampanan kami menjadi luntur. Kami berboncengan memakai sepeda motor, menyusuri perjalanan menuju ke tempat lokasi. Kurang lebih sejam perjalanan, kami pun tiba di titik pendakian menuju air terjun Wera. Disinilah batas untuk memarkirkan kendaraan. Dari sini, kami pun melakukan pendakian. Perjalanan di awal, sebagian dari jalur menuju air terjun Wera telah dipaving, yang pastinya untuk memudahkan melakukan perjalanan. Sisanya, jalanan yang berbatu dan menanjak yang berada di tepian sungai harus kami lewati. Meski begitu, perjalanan menuju air terjun Wera ini terbilang tidak terlalu berat. Beda seperti menuju air terjun Sararudi. 20-30 menit perjalanan, kami pun tiba di area yang cocok untuk bermalam dan mendirikan tenda. Jaraknya kurang lebih 80 meter dari air terjun. Seberes mendirikan tenda, kami mulai memasak. Untuk di waktu petang ini, seperti biasa, Fahri yang menyalakan api untuk memasak, dan dibantu oleh saudaranya Edi. Mie instan dan nasi putih yang kita bawa dari rumah menjadi menu kami di waktu maghrib ini. Sederhana tapi penuh nikmat, tidak mewah namun hemat. Sehabis ibadah sholat Isya, ditemani hangatnya api unggun dan suara aliran sungai, kami memulai diskusi mengenai persiapan PLP. Kami semua memberikan saran dan masukan mengenai hal-hal apa saja yang harus disiapkan sebelum turun PLP. Kita harus belajar. Nanti ketika kita turun PLT, kita lihat situasinya kita di kelas,
kita lihat sifatnya mereka bagaimana, nanti kita akan temukan metode apa kira-kira yang bagus untuk orang. Kita pas kita menjelaskan itu, kita harus buatnya memang dulu supaya apa yang kita jelaskan bisa diterima oleh siswa. Siswa. Pokoknya kita harus saja yakin. Intinya kita pertama percaya diri. Tempatnya juga bicara teman-teman kayak tidak merendahkan tuh. Saya masuk orang kita tidak. Iya. Kami juga membahas mengenai konflik yang sedang hangat terjadi di Indonesia. Hari kian malam, hawa makin dingin, suasana mulai menyeramkan. Setelah diskusi kami tutup, kami kembali memasak mie instan untuk makan malam sebelum istirahat tidur. Di saat memasak mie instan, ada insiden kecil terjadi. Ketika mie yang telah direbus akan dipindahkan ke wadah makanan, Ramadan tidak sengaja menumpahkan mie hingga jatuh ke bara api. Akhirnya, mie yang untuk sarapan besok pagi, kami masak malam ini. Dan kami sepakat bahwa esok pagi kami tidak sarapan pagi. Kemah akrab yang dilakukan Lucky B di air terjun Wera Waterfall. Sekarang acaranya lagi bebas. Hai anak, kenapa kata ikut anak? Hai. Aduh. Akmal lagi. Keesokan paginya, ditemani hangatnya fajar dan kicauan burung, kami persiapan menuju air terjun Wera untuk foto-foto dan menikmati karunia Tuhan, memandang derasnya aliran air yang jatuh dan merasakan sejuknya suasana alam. Seberes itu, kami turun untuk kembali ke kota Palu. Kami kembali dengan rutinitas masing-masing, bertemu keluarga dan orang-orang terdekat kami. Alhamdulillah. Selama berkemah dan diskusi di alam, saya mendapatkan banyak ilmu, bisa saling tukar pikiran, yang pastinya pengalaman dan cerita yang baru. Alam memang menginspirasi, serta melarutkan kita untuk berpikir jernih, menjauhkan dari rasa benci, mendekatkan rasa saling peduli. Di alam, kita belajar untuk melawan rasa takut, belajar bagaimana hidup sederhana, lepas dari kesenangan dan kenikmatan materi, bisa mengenal karakter satu sama lain, dan pastinya belajar untuk menaklukkan diri sendiri. Kita sangat bersyukur hidup di Indonesia yang memiliki banyak gunung, pantai, hutan, dan destinasi wisata lainnya. Selain menikmati keindahannya, kita juga dapat belajar banyak hal. Kita memang perlu mengasingkan diri ke alam untuk menghindar sejenak dari hiruk pikuknya kota, menghilangkan penat atau sekedar menghapus luka. Berdiskusi sambil ditemani api unggun, bermain dengan air, menghirup udara yang sejuk, mendengarkan kicauan burung, menikmati syahdu malam, bernyanyi sambil ditemani gesekan ranting. Sungguh, hal seperti ini jarang didapatkan di kota. Sekian dari saya. Jika ada kekurangan atau kesalahannya, saya mohon maaf. Salam buat orang tua di rumah.